أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا وثمرة فؤادنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу къардашларым, Аллагьу Таала, я Аллагь, барыбызгъа да илмун нафиъ берсин, пайдалы илмулар берсин, илмулар булан амал этмеге Аллагь бизге тавфикъ берсин, я Аллагь. Бугюнгю бизин насигьатыбыз болажакъ жаназаны гьакъындан. Кёбюсю гьалда жагьиллер де сорай бола: «Жаназа намаз къылмайбыз, къылагъан кююн билмейбиз, сорамагъа да уялабыз», — дей. «Жаназаны къылып билмейбиз», — дей. Гьасили калам, жаназаны намазны гьакъындан болажакъ. Оьлюню гёммеге чыкъса, къабурну къазса, оьлюге этилеген жаназа намазлар, оланы сыйлылыкълары, гьасили калам, шу жаназа деген бёлюк, оьлюге байлавлу болгъан масъалалар. عن محمد عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من اتبع جنازة مسلم إيمانا واحتسابا وكان معه حتى يصلى عليها ويفرغ من دفنها فإنه يرجع من الأجر بقيراطين، كل قيراط مثل أحد، ومن صلى عليه ثم رجع قبل أن تدفن فإنه يرجع بقيراط. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам айта, юрегиз салават салыгъыз атын эшитгенде: ким адам бусурман оьлген адамны жаназасыны артындан узата туруп чыкъса, Аллагьгъа да иман салгъан гьалда, шо жаназаны чыгъып узата туруп баргъан заманда болагъан савапларын да къаравуллагъан гьалда, шо жаназа булан бирче турса шо адам, шогъар жаназа намаз къылынгъынчагъа ва къылма да къылып битип, жаназа намаз алып барып гёмгюнчеге, бусурман адамны жаназасы булан ким жаназа къылагъанда да, намаз гёмегенде де шону янында табулса, فإنه يرجع من الأجر بقيراطين, шо адам къайтагъанда къабурлардан эки къират савап къазанып къайтажакъ, дей. Эки къират. Амма къират деген сёзню маънасы, деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, Ухуд тав, Маккагъа гьажгъа баргъанлар гёрген Ухуд тав, 7 километр ярымгъа ювукъ уллу тав, Ухуд тав. Оьзюню гьакъындан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «أحد جبل يحبنا ونحبه». Ухуд тав олай тавдур, оьзю бизин де сюеген, биз де оьзюню сюеген. Шо Ухуд тав чакъы саваплардан эки Ухуд тав чакъы савап болажакъ. Жаназа да къылып ва гёмгюнчеге де токътаса жаназа булан. Амма ким адам оьлюню жаназасыны къырыйында табулса, шогъар жаназа намаз къылгъынчагъа, жаназа намаз къылгъандан сонг гёммеге бармай къайтса, шо бир къират савап булан къайтажакъ, дей. Бир Ухуд тав чакъы. Гёмгюнче токътасанг, эки Ухуд тав, жаназа да къылдынг сен огъар, гёмегенге де къабуруну къырыйында табулдунг. Эки къират. Эки Ухуд тав. Жаназа къылып къайтып къалсанг, бир къират тав чакъы савап болажакъ, дей. Гёрдюгюзмю? О саялы, къардашларым, бусурман адамны бусурман адамланы алдында гьакълары бар. Шо жаназа намаз къылмакъ, гёммеге бармакъ, бола-бола туруп, амал этип, заманынг да бар буса, бек узру ишлеринг де ёкъ буса, бусурман адамны таныймысан да, танымаймысан да, танымакъ, танымай къалмакъ шарт тюгюл. Бусурман адаммы? Бусурман адам. Шо бусурман адамны, къайсы бусурманны сен шону жаназасы къылынгъынчагъа ва шогъар гёмюлюп, къабурлагъа гёмюп битгинчеге табулсанг къырыйынга, шо эки савапны болажакъ деп Расулуллагь билдирген, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадисин гелтирген «Барзах» деген китапда: أخرج ابن أبي الدنيا عن أبي عاصم حديثا مرفوعا: إن أول ما يتحف به المؤمن في قبره أن يقال له: أبشر، فقد غفر لمن تبع جنازتك. Биринчилей къабургъа гирген муъмин адамгъа биринчи береген сююнчю, дей. Сююнчлер кёп болажакъ муъминлеге. Аллагьны разилигине етишип, оьлюп гетген муъминлеге кёп сююнчлер бар. Лап береген биринчи сююнчю болажакъ дей къабургъа гирген адамгъа, огъар сююнч хабар айтажакъ дей. Сени жаназангны къабурлагъа ерли узата туруп гелген чакъы бары да адамлардан Аллагь гечди деп айтып, сююнч хабар бере дей оьлюге. Сени артынгдан узата туруп чыкъгъан адамлардан Аллагь гечди, билемисен? Шоланы гюнагьларын Аллагь гечди деп айтып, сююнч хабар бере дей оьлюге. Шу биринчи сююнчлюгю дей оьлюге гелеген сююнчлюклерден. Муъмин адамлагъа. Муъмин кюйде, иманман оьлген муъминлеге. Неге тюгюл эсе муъмин адамлагъа, къардашларым, Азраил малайик къаркъарасындан жанын чыгъаргъандокъ эки рагьматны малайиклери бар. Рагьматны малайиклери гёзюн юмуп ачгъынчагъа къадар о Азраилни къолунда жанын муъмин адамны къоймай. Азраилни иши жанын къаркъарадан чыгъармакъ. Дагъы малайикни ихтияры ёкъ ону этмеге де, гьюнери де ёкъ. Аллагь Азраил малайикге берген шо гьюнерни. Азраил малайик де бар, ону кёмекчи малайиклер де бар. Не де Азраил малайик оьзю, не де кёмекчи малайиклер бар. Шолар булан къаркъарадан муъминни жанын чыгъара. Муъминлени жаны къаркъарадан чыгъагъан заманда, къуммандан тамагъан тамчы нечик енгил тамып чыгъа буса, шолай енгил чыгъадыр муъминлени жаны дей. Амма асси адам болса, Аллагьны разилигине етишмеген буса, тегенекли бир бутакъ, тегенеклерден толгъан, шону адамны къаркъарасыны авзундан табылап, ичине багъып согъуп гийирсе, шо тегенекли бутакъны къаркъарасын да къайтарып, авзундан тартып, сувуруп чыгъарып ала буса, о бутакъны гьар бир тегенеги къан тамурунда, нерваларында, бары затында шу юлкъуп, йыртып, сыдыра туруп чыгъа буса, нечик бола буса, Аллагь рази болмагъан адамны жаны чыгъагъанда шо гьалда къыйын бола деп шулай сыфатлагъан китапларда, гьадислерде. Шолай къыйын бола дей. Аллагь иманыбыздан айырмасын жанбазарыбызда, оьзлеге Аллагь рагьмат этгенлерден болайыкъ, я Раббал аламин. Гьали энни жаны рагьат кюйде чыгъа. Рагьматны малайиклери муъминлени жанын Азраил малайикни къолунда къоймай, гьазирине ала. Алып барып ону къабуруна сала. Къабургъа алып барып салгъан заманда, ону ятдыргъынча алдын ерли женнетден тёшеклер гелтире къабурну ичине. Гёмегенлер де гёрмей, башгъалар да гёрмей. Амма муъминлени тюбюне гелтирип женнетден тёшеклер яя. Ону тёшекни уьстюне чечеклер ташлай. Атир ийислер эте. Йым-йымышакъ тёшек. Женнетге багъып булай къапулар ача, женнетге гирип болмай. Барзах яшавда женнетге гирмек ёкъ. Бар бирев де женнетге гирмей. Амма женнетни ниъматлары бола, амма Аллагь рази болмагъан капирлеге жагьаннамдан табалакъ къапулар ачылып, къабур азап да бола. Къабурну ичинде ниъмат да бола, къабурну ичинде азап да бола. Гьакъ. Герти токъташгъан Къуран булан, гьадис булан. Эртенде, ахшамда, «أدخلوا آل فرعون أشد العذاب». О эртенде, ахшамда олагъа азап болуп туражакъ дей, къыямат гюн оланы лап да гючлю азапгъа гийдиригиз Фиръавнну да, ону агьлуларын да деп Къуран аятны маънасы. Ай, эртенде, ахшамда къабур азап болуп тура къыямат гюн болгъунчагъа Фиръавнгъа ва къавмуна да. Къыямат гюн болгъандан сонг тувра жагьаннамгъа гийдирип, лап гючлю азапгъа гийдиригиз деп буйрукъ берилежек. Сонг ахыратда жагьаннамгъа багъып. Жагьаннамгъа гиргинчеге барзахында къабур азап. Эртенде, ахшамда, эртенде, ахшамда, гьар гюн. Аллагь сакъласын. О саялы, къардашларым, муъминлеге сююнч бере деп айта чы гьадисде. Биринчи сююнчю, сени узата туруп чыкъгъан халкъдан барысындан да Аллагь гечди деп сююнч бере дей муъминге, къабургъа гирген. Сонг дагъы да бириси сююнчлени айтдым сизге. Жанын йымышакъ ала. Сонг да ону жанын алгъандан сонг женнетден тёшеклер яя. Огъар бир арив сурат булан бир арив адам геле. Огъар айта: «Сен кимсен? Не арив адамсан? Сени йимик арив адамны бир де гёрмегенмен». О гиши оьзю жавап берип айта: «أنا عملك الصالح». Мен сени дюньяда этген яхшы амалларынгман. Аллагь мени бир инсанны суратына гийирген, сени яхшы амалларынгны, мен сагъа ёлдаш болуп турсун къабурда, ялкъмасын деп айтып, къыямат гюн болгъунчагъа. Гёрдюгюз. Дюньяда къылгъан жамаат намазларда, жума намазларда, оразаларда, гьажларда, умраларда, зикру тасбигьлер де, гьар бир этилинген яхшы амаллар, иншааллагь, къыямат гюн бир арив адамны суратына гирип, къабурда муъминге ёлдаш болажакъ. Пашман болмасын, янгызлыкъны гёрмесин деп айтып. Ёлдаш болажакъ къыямат гюн болгъунча. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айтгъан гьадиси бар: «المسلم أخو المسلم، لا يظلمه ولا يخذله». Бусурман адам бусурман адамны къардашыдыр. Дин къардашлыкъ бар аралыкъда. Аллагь барыбызны да бир-бирибизге къардаш этген. Иманда, исламда биз бир болгъандан сонг, ини-агъа, къардашлар кимлердир? Бир ата-анадан тувгъан адамлар тюгюлмю? Бизге неге Аллагь айта: «إنما المؤمنون إخوة»? Гертиден де муъминлер бир-бирине ини-агъалар деп неге айта? Неге тюгюл эсе, ата-анасы бир адамгъа, ондан тувгъан авлетлеге ини-агъа деп айтагъанда йимик, бизин барыбызны да жыягъан зат не затдыр? Иман, ислам. Иманда, исламда барыбыз да бир болмакъны себебинден Аллагь бизге де ини-агъалар деп айтды, дин къардашлар деп айтды. Гёрдюгюзмю? О саялы, къардашларым, Расулуллагь айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Бусурман адам бусурман адамны къардашыдыр, агъасы, инисидир. لا يظلمه, огъар оьз не зулму этмес, ولا يخذله, не ону эсгик этип мысгъылламас. والذي نفس محمد بيده، ما تواد اثنان ففرق بينهما إلا بذنب يحدثه أحدهما». Эгер де эки адам бир-бирин Аллагь учун сюйдю буса, бусурманлардан эки адам къурдаш болуп, татлилик болуп, эки бусурман адамны арасында къурдашлыкъ болду буса, дей, Пайхаммар айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам, олар бир заманда да бир-биринден айрылмас, бир-биринден арек болмас, къурдашлыгъы бузулмас. Эки де къурдашланы бириси бир гюнагь этген заманда тюгюл эсе. Оланы айрылмакълыгъы бир-биринден бола дей, эки де къурдашдан бириси бир яман уллу гюнагь этген заманда, гюнагьны себебинден бузула дей аралыкълары. Эки бусурман адамны къурдашлыгъы бузула дей, бириси гюнагь этген заманда. وللمرء المسلم على أخيه من المعروف ست. Бусурман адам бусурман адамгъа этме тюшеген гьакълары, алты гьакъы бар деп айта. يشمته إذا عطس. Чючкюрген заманда сени къырыйынгда дин къардашынг «Альгьамдулиллагь» деп де айтагъанын эшитдинг буса, эшитмединг буса, сюннет тюгюл. «Альгьамдулиллагь» деп айтагъанын эшитдинг буса, «Ярхьамкумуллагь» деп айтмакъ бизин гьакъыбыз бусурмангъа бакъгъан якъдан. ويعوده إذا مرض. Ону гёрмеге барар дей, кюйсюз болуп авругъан заманда. وينصحه إذا غاب. Оьзю сени алдынгдан тайып, гъайып болгъан заманда, шогъар не яхшылыкъ бар буса, болма болагъан, гелме болагъан, шо яхшылыкъны ёрарсан дей. Сени къырыйынгда бар да заманда йимик, ёкъ заманда да шолай яхшылыкълар ёрарсан дей. Таза, герти юрекли боларсан огъар бакъгъан якъдан дей. ويشهده ويسلم عليه إذا لقيه. Ва ону янында табулар, ва огъар салам да берер дей, огъар ёлукъгъан заманда. ويجيبه إذا دعاه. Дин къардашынг, бусурман къардашынг къонакълай чакъыргъан заманда жавап да берер дей. О саялы, къардашларым, гючлю сюннет. Бир бусурман адам гелели бизге къонакълай деп чакъыра буса, бек узрулу да ишлер болуп къала, чарасызлар бола, башгъа бир гишиге берген сёзюнг бола, о бола, бу бола. Шолай узруларынг болмагъандан сонг, узру ишинг болмагъан сонг, гел бизге къонакълай деп айтып, бусурман адам бусурман адамны чакъыргъан заманда жавап берип, къонакълай гирмеге сюннет. Гери урмакъ сёгюлген. Бармай къалмакъ, чакъырышына жавап бермей къоймакъ сёгюлген. Бек узру ишинг ёкъ буса. О саялы Расулуллагь айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «ويجيبه إذا دعاه». Оьзюню чакъыргъан заманда, ашама чакъырсын, бир къуллугъу болуп чакъырсын, чакъыргъан заманда шогъар жавап берер дей. «ويتبعه إذا مات». Ону узата туруп да къабурлагъа чыгъар дей, оьлген заманда. О саялы муна шулай затлар, алты гьакълар бар дей бусурманны бусурмангъа. Оьлгенни къабурлагъа узата туруп гёмме бармакъ да бусурманны бусурмангъа бакъгъан якъдан гьакълары дей, ай, сюннет болду, къардашларым. Имам Агьмад гелтирген гьадиси бар. Абу Саид деген асгьабадан, радияллагьу ангьу, قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Расулуллагь айтды дей, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «عودوا المرضى واتبعوا الجنائز تذكركم الآخرة». Сиз авруйгъанланы гёрмеге барыгъыз. Жаназаланы, оьлгенлени узата туруп, къабурлагъа гёммеге чыгъыгъыз. «تذكركم الآخرة», шу затлар сизге барысы да ахыратны эсигизге сала дей. Ахыратгъа гьазирликни гёрмеге, ахыратгъа гьазир болмакъны, юрекге эс тапмакъны гелтире дей. Адам бирев бусурман къардашын гёмме эретургъан заманда: «Ула, тюнегюн-бирисигюн бизин алдыбызда иржайып, ёлугъуп, сёйлеп, лакъыр этип тура эди, я бу гечинип къалды хабарсыздан», — деп адам ойлаша. «Тангала-бирисигюн магъа да шулай гюн гележек дагъы. Я мен де шулай тангала-бирисигюн мени де узатмагъа гележек, мен де оьлюп къалажакъман. Оьлгюнчеге гюнагьларым бармы, тавбалар бармы этмеге тийишли, гьакъларым бармы, борчларым бармы, не амалым бар, не зат этмеге мен алгъасамагъа герекмен?» — деп ойлашма герек адам. Бусурман адамны гёмме чыкъгъан заманда шу адам шону ахыратны ойлашдыртып, ахыратгъа гьазир болмакълыкъны юрекге гелтирте дей, оьлюню узата туруп гёммеге бармакъ. Аишат радияллагьу ангьадан гелген гьадис: عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: ما من ميت يصلى عليه أمة من المسلمين يبلغون 100 كلهم يشفعون له إلا شفعوا فيه. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: бир оьлюге бир бусурманлардан бир жамаат, оьзлени санаву 100 адамгъа етишеген бусурманлардан бир жамаат бир оьлюню артындан жаназа намаз къылса, ва шолар барысы да оьлюге шафаатчылар болма сюйсе, нечик? «Аллагьым, шундан гечип къой дагъы», — деп шафаат этмеге сюйсе, Аллагь жалла жалалугьу шо 100 адам шогъар шафаатчы болгъан заманда оьлюге, Аллагь шоланы шафаатын къабул этип, шо оьлюден гечежек дей. Машааллагь. Шо не болду, не маънаны англатды, къардашларым? Оьлген заманда адам болгъан чакъы кёп адам жаназа намаз къылмакъ макъталгъан оьлюге. Адамлар кёп къылгъан чакъы, жаназа намаз къылагъанланы санаву кёп болгъан чакъы оьлюге рагьму. О саялы, къардашларым, намазны вакътиси буса, межитлерде, къайсы межитде кёп жамаат бар буса, межитге де алып барып, межитге де салып, кёп жамаат булан жаназа намазлар да къылып, сонг алып барып гёммек оьлюге рагьмудур, пайдадыр, гюнагьлардан гечилмекдир. Шогъар не де эки адам къылып къойса да жаназа боламы? Бола. Эки адам къылса да борчдан къутула. Амма кёп адам жаназа намаз къылмакъ оьлюге рагьму, оьлюню гюнагьларындан гечилмеклик. Шо 100 адам ёкъму жаназа къылгъан? Олар жаназа къылагъанда дуалар эте чи. Нечик дуалар эте? Гьали жаназа намазны къылагъан кюйюн де англатып къояйыкъ. Жаназа къылагъанда ният эте адам: «Мен ният этдим шу гьазир оьлю жаназадан, шу гьазир оьлюден», гьали алдынгда оьлю бар буса, айтасан: «Мен ният этдим шу гьазир оьлюден». Гьазир адам, оьлю алдынгда ёкъ буса, жумагюн атларын язып йибергенлерден жаназа намаз къыла буса имам, айтасан, не де айтасан: «Мен ният этдим имам оьзлеге жаназа намаз къылагъанлардан жаназа намаз къылмагъа, имам оьзлени атлары эсгерген адамлардан жаназа намаз къылмагъа». Дагъы да, къардашларым, бизин Буйнакский шагьарда да хыйлы ерлерде адат бар. Бизден алдынгъы алимлер де юрютюп гелип, биз оланы тапгъан адат бар. Не адатдыр? Гьар гюн маркача намаздан сонг, маркача намаз къылып битген заманда жаназа намаз къылабыз. Кимлерден? Шу гюнню ичинде дюньядан оьлюп гетген бусурман эргишилер, бусурман къатынгишилер, оьзлеге жаназа намаз тийишли болгъан, шолардан жаназа намаз къыламан деп ният этип, савлай дюньядагъы бусурманлардан жаназа намаз къылабыз. Бир адамлар бар, англавсуз, билими етишмеген, ёкъ адамдан жаназа намаз къылма ярамай деп сёйлейген, оьзлер ачыкъдан-ачыкъ гьадислер булан токъташгъан гьукмусуна шариатны къаршы чыгъып сёйлейген. Салатул гъаиб ярамай дей. Гъаиб адамдан, жаназа алдынгда ёкъ буса, онда бир ерлерде оьлген халкъдан жаназа намаз къылма ярамай деп сёйлейген халкъ бар, жагьиллер. Жаназа намаз къылагъанда туруп гете, не де ярамай деп айта. Не де олтуруп тура башгъа халкъ къылагъанда. Неге? Биринг де алдынгда жаназа ёкъ буса, къылма ярамай деп айтма сюе. Олар унута Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны этген ишинде болгъан агьвалатны да унута, билме де билмейдир. Охуп къараса билежек эди. Имам Бухари, Муслим токъташдыргъан гьадислерде геле. Африканы пачасы болгъан Негус, Нажаши, бизин бусурманлар, Макканы агьлулары, асгьабалар, Макканы агьлулары зулму этип турагъан заманда, Маккадан Мадинагъа гёчгюнче алдын ерли Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам 80 адамгъа ювукъ адамны йиберген Эфиопиягъа гьижра этмеге. Гьижра этген, бусурманлар оьзлени Маккада къоймай яшав этмеге, 80 адам къатыны, яшы булан, эркеги, къатыны булан гетген Эфиопиягъа. Ондагъы пачагъа барып айтгъан Пайхаммар, адилли пачасы, Эфиопияны пачасы, адилли пача, Нажаши деген, зулму этмейген, гелген, булай къачып гелген халкъны сакълайгъан, зулму этмеге башгъалагъа къоймайгъан адилли пача. Шонда барыгъыз деп, онда йиберген асгьабаланы. Баягъы бу пача сорай: «Нечик адамларсыз, кимлерсиз, несиздир, негер гелгенсиз, динигиз недир?» Бар затны ахтаргъан заманда юрегине иман тюшген, ислам динни къабул этген. Я, сиз айтагъан зат да, сизин пайхаммарыгъыз айтагъан зат да, бизин пайхаммар, Иса пайхаммар, Тавратны, Инжилни охугъан адам болгъан, христиан динни юрютеген, Иса пайхаммарны динин юрютеген адам болгъан. Сиз айтагъан зат да, бизин пайхаммар айтгъан зат да бир ерден чыкъгъан, бир аслудан чыкъгъан калималар. Бир йимик затны сёйлейсиз сиз де, бизин пайхаммар да. Сизин динигиз герти болма герек. Шо сиз Маккада загьир болгъан Мугьаммад пайхаммар да гьакъ пайхаммар деп, иман шагьадат гелтирип, бусурман болуп, биревню тыйма да къоймагъан, Макканы агьлулары бизге беригиз бу къачакъланы дегенде бермеген. Айтгъан: «Бермеймен», — деп айтгъан. «Булар мени топурагъыма гирген сонг, мен буланы сакълайман», — деп айтгъан. Биревге бир зулму да этмей къоймай, арив сакълагъан, абур-гьюрмет этген Нажаши. Гьали энни о бир гюн Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Мадинада асгьабалар булан олтуруп турагъан заманда айтгъан: «Гьа, туругъуз, асгьабаларым, — деп айтгъан. — Туругъуз. Эфиопиядагъы Нажаши дюньядан гетди», — деп айтгъан. Аллагь билдирген Пайхаммаргъа, саллаллагьу алайгьи васалламгъа, Нажаши оьлгенин. «Туругъуз, Нажашиге жаназа намаз къылайыкъ», — деп айтгъан асгьабалагъа. Асгьабалар да туруп, Пайхаммар да туруп, саллаллагьу алайгьи васаллам, Нажашиден оьзю жаназа намаз къылгъан Расулуллагь, саллаллагьу алайгьи васаллам. Гьа, Нажаши, ону жаназасы алдындамы эди, Эфиопиядамы эди? Эфиопиядагъы Нажашиге Расулуллагь Мадинада къыла тура жаназа намаз. Шо да салатул гъаиб. Алимлер, мазгьабны имамлары бары токъташдыргъан, шу бизин жума межитде этилегенине йимик, гьар гюн оьлген бусурманлардан шолай жаназа намаз къылса, нечакъы да яхшы болур деп сёйлеген бизин мазгьабдагъы уллу имамлар. Ону гёрген заманда алимлерибиз алып юрютген. Альгьамдулиллагь, нече де арив адат. Савлай дюньяда оьлген бусурманлагъа жаназа къылып юрюйбюз. Жаназа къылгъан гишиге нече савап бола? Угьуд тав чакъы. Ол гёммеге барса, эки къырат. А жаназа къылып къойсанг, бир къырат. Бир Угьуд тав чакъы. Альгьамдулиллагь. О саялгъа жаназа уьч тюрлю бола. Жаназа бола сени алдынгдагъы, жаназа бола, масала учун, межитде имам атларын эсгереген, жаназа бола шо савлай дюньядагъы бусурманлагъа къылагъан. Гьасили калам, айтасан: «Мен ният этдим шу гьазир алдымдагъы эргишиден, не де къатынгишиден жаназа намаз къылмагъа. Имамны артындан магъа борч болгъан фарз Аллагьгъа, Аллагьу акбар». Негер борч дейбиз? Неге тюгюл эсе, жаназа намаз борч намаз. Фарзу кифаят. Бусурманланы бир-эки адам этсе де, савлай шагьардан гюнагьы таягъан, бирев этмей къойса, савлай шагьар, юрт гюнагьгъа тюшеген намаз. Неге тюгюл эсе, Аллагь жаназа намазны борч этген, жамаатдан бирлери сама къылма тарыкъ. Бирев де къылмай къойса, бары да жамаат гюнагьгъа тюше. Гьали энни дагъы да бир айтып битейим шуну. Сонг бир айтма сюеген затым бар, бугъар гёре байлавлу болгъан. Бек тарыкъ масъала. Гьали энни жаназагъа ният этдинг, мен ният этдим шу гьазир оьлюден, не де имам оьзлеге жаназа намаз къылагъанлардан, не де бугюн оьлюп гетген муъмин, муъминат, муслим, муслимат, оьзлеге жаназа намаз тийишли болгъанлардан жаназа намаз къыламан имамны артындан. Магъа борч болгъан фарз Аллагьгъа, Аллагьу акбар. Къол байладынг. Къол байлагъандан сонг биринчи не зат охуйбуз? Алгьамны охуйбуз. Суратул Фатигьа. Алгьамны охуйбуз. Ниятны этегенде нечик ният этдик? Мен ният этдим оьлюден жаназа намаз къылмагъа, эргишиден, къатынгишиден. Тюгюлмю? Оьлюден жаназа. Сен охуйгъан алгьамны кимге охуй турасан? Сен охугъан алгьамны охуй турасан оьлюге. Шо сен охугъан алгьамынг, охугъан савабы оьлюге баражакъ гьали энни. Неге ният этдинг? О шу оьлюден къыла тураман жаназа намазын деп. Шолай болгъандан сен охуйгъан алгьамынгны да оьлюден охуй турасан. Намазны ичинде оьлюден Къуран охума ярагъан заманда, Суратул Фатигьаны охума ярагъан заманда, намаздан къайры ерде оьлюден Къурандан сюйген затны охумагъа неге ярамай? Англашыла чы. Намазны ичинде оьлюден алгьам охуй турабыз. Шариат гьарам этгенми оьлюден Къуран охума? Гьарам буса, намазны ичинде алгьам охума да ярамас эди оьлюден. Биз шо охуйгъан алгьамыбыз оьлюге баражакъ. Шону савабы оьлюге баражакъ. Неге? Шо намазны оьлюден къыла турабыз деп ният этген саялы. Аллагь учун къылабыз, амма оьлюден къыла турабыз. Шону савабы, алимлер айта, китапларда яза, шону савабы Фатигьаны оьлюге баражакъ. Экинчи Аллагьу акбар деп къол байлагъандан сонг охуйбуз Пайхаммаргъа салаватны. Саллаллагьу алайгьи ва саллам. Салаватны лап къысгъасын билесиз. Аллагьумма салли ала Мухаммадин ва ала али Мухаммадин ва саллим. Къысгъасы. Амма сюннет болгъан салатун ибрагьимияны охумагъа. Аллагьумма салли ала саййидина Мухаммадин, кама саллайта ала саййидина Ибрагьим ва ала али саййидина Ибрагьим фил аламина иннака гьамидун мажид. Аллагьумма барик ала саййидина Мухаммадин ва ала али саййидина Мухаммад, кама баракта ала саййидина Ибрагьим ва ала али саййидина Ибрагьим фил аламина иннака гьамидун мажид. Шу салатун ибрагьимия. Ахырынчы аттагьиятдан сонг, гьар намазда ахырынчы аттагьият охуп битген сонг да охумагъа сюннет шу салаватны. Билмейгенлер, уьйренигиз. Жаназа намазда алгьамдан сонг шу салаватны охумагъа да сюннет. Къысгъасын охуп къойсанг да таманлыкъ эте, амма шуну охумагъа сюннет. Уьчюнчю Аллагьу акбардан сонг да, дёртюнчю Аллагьу акбар деп къол байлап, шу къолун гётерип йибергенден сонг, такбирлерден сонг, экисини арты булан этесен дуа оьлюге. Лап къысгъасы: «Аллагьуммагъфир лагьу варгьамгьу». Бир адам буса, эргиши буса. Къатынгиши буса: «Аллагьуммагъфир лагьа варгьамгьа». Айырып бажармай буса, множественное число этип: «Аллагьуммагъфир лагьум варгьамгьум». «Аллагьуммагъфир лагьум варгьамгьум». Аллагь, сен олардан геч, Аллагь, сен олагъа рагьму эт маънасы. Лап къысгъасы. Узун этме сюе бусагъыз, узунланы барысы да китапларда язылгъан. Жаназа намаз къылагъан кюйню интернетден бар деп къарасагъыз, узунлары бар. Алып язып йиберип, арапча Къуранны охуп билеген адам бар, ону да охуп болажакъсыз. Бираз узунун да уьйренмеге ярай. اللهم اغفر له وارحمه وتجاوز عن ذنوبه وخطاياه. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه وإن كان مسيئا فاغفر له وارحمه وتجاوز عنه. Деп, гьасили калам, кёп зат бар, дагъы да узакъ дуасы бар. Къайсын къысгъасын уьйренсенг де, бираз узунун уьйренсенг де, шу дуаланы охумагъа сюннет. Яшгъа жаназа намаз къыламысан, яшгъа айрыча къошагъан дагъы да калималар бар. Расулуллагь охугъан: ата-анасыны мизан терезелерин авур эт, юреклерине сабурлукъ сал, къыямат гюн алдына чыкъмагъа, булагъа, яшгъа шапаатчы болуп, ата-анасыны алдына чыкъмагъа насип эт деп, яш оьлгенде къошагъан сёзлери де бар. Сонг да уьчюнчюсюнде де шо дуаны этесиз, дёртюнчюсюнде де шо дуаны этсегиз ярай. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم. Шуну айтмагъа да таманлыкъ эте. Бирлери айтгъан: «ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار»ны къошмагъа да сюннет бола шу ахырынчысындан сонг деп, шону да айтгъан алимлени бирлери. Гьасили калам, биринчи Аллагьу акбардан сонг алгьам, экинчисинден сонг салават, уьчюнчюсю, дёртюнчюсюнден сонг оьлюге дуа. Гьали энни, къардашларым, мен айтма сюеген зат, шагьарны халкъындан бирев де къылмаса, савлай шагьарны халкъы гюнагьгъа гире, жаназа намаз къылмай къалса, гёмюлсе. Гьали энни къарагъыз, булай болуп къала. Юртлардагъы адам, къырдагъы адам, не де шагьардагъы адам оьле шагьарда, не де больницада оьле, не де уьюнде оьле. Шону алып бара юртуна, юртда гёмебиз деп. Шо оьлюню жувма да жувмай шагьарда, гьазирлеме де гьазирленмей, жаназа да къылмай, шагьарда оьлген, шагьарда жан берген адамны алып гете шагьардан, жаназа да къылмай, юртуна, онда жувабыз, онда жаназа да къылабыз, онда гёмебиз деп алып гете. Шолай этмеге яратмай шариат. Адам къайда оьлдю буса, къайда жан берди буса, Махачкъалада реанимацияда оьлдюмю, больницада, шону Буйнакскийге алып гелмеге ярамай. Шону герек Махачкъалада шо жувагъан ерге де алып барып, шо шагьарны халкъы чы огъар жаназа къылмагъа борч болгъан. Англашылды чы? Ким адам къайда оьлсе, шо ерни халкъы шогъар жаназа къылмагъа борч бола деп айтдыкъ, тюгюлмю? Къылмаса, савлай шагьар гюнагьгъа гире деп айтдыкъ, тюгюлмю? Анжиде буса ону жувма да жувмай, гьазирлеме де гьазирламай, ону алып гете. Савлай Анжини халкъы гюнагьгъа гире тура. Олар жаназа къылма герек эди, онда оьлген адамдан къылмады жаназаны. Неге? Ону алып гетди, онда Анжиде аварасын сюймей, алып гете, башгъа ерде алып барып жува. Сонг къыла огъар жаназаны. О хата иш. Этмеге ярамай. Ким адам къайсы шагьарда, не ерде оьлген буса, шонда герек шону жувмагъа да, жаназа намаз да еринде къылмагъа, сонг алып барар, къайда алып бара буса да, гёчюрмеге тарыкъ буса. Еринде жувма да жувуп, жаназа да къылып. Шо масъалагъа гёрегиз, билсегиз, англасагъыз, гёрегиз, эс тапдырарсыз адамланы. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны Ибну Умардан гелген гьадисинде Расулуллагь саллаллагьу алайгьи вассаллам айта: «Умматун минан нас», халкъдан бир жамаат, халкъ жаназа намаз къылса оьлюден, шону гюнагьлары, шолар бары да шогъар, оьлюге шафагьатчылар болажакъ къыямат гюн деген маъна. Оьлюге муъминлерден, халкъдан жамаат къылса деген заманда, ону санаву 40 деп айтгъан, 40 адам. Биринчи гьадисде 100 деп гелген эди. Мунда гьали 40 деп геле тура. Англашылды чы? 40 адам сама да амалдан геле туруп, бираз халкъны кёп этмеге. Къабурлагъа, масала учун, межитге салмадыгъыз жаназаны. Къабурларда кёп адам гелген гёммеге. Къабурланы ичинде уьйде беш-алты адам къылгъан эди жаназа намаз. Эретуруп, уьйден чыкъгъынчагъа. Гьа, къабурлагъа баргъанда къарайсан, кёп адам бар. Шо кёп адамланы, бары да намазы бар адамланы да тизип, къабурларда гёмгюнчеге алдын ерли жаназа намаз да къылып, кёп адам къылмагъа имканлыкъ болуп, оьлюге рагьму болсун учун. Англашылды чы? Сонг алып барып гёмежексиз. Сонг да сюннет бола деп айта, оьлюге арив макътавлар этмеге. Шо макътавлар этерге яхшы адам буса, шогъар макътавлар этмеге яхшы деп айта. Усман ибну Аффандан гелген, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам бир адамны о гёмюп битгенинден сонг айта болгъан: «Истагъфиру ли ахикум васъалу лагьу ттасбита фа иннагьу ал-ана юсъал». Сиз шу оьлген дин къардашыгъызны гюнагьларындан Аллагь гечсин деп шугъар дуалар этигиз. Сиз тилегиз Аллагьдан Мункар Накирге береген жавабын тюз, герти жавап берсин деп айтып. Бу сагьат огъар Мункар Накир гелип сорав бере тура къабурунда деп айта эди дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, биревню алып барып къабургъа гёмгендокъ. Гьасили калам, биревню гёмгендокъ, бурулуп айланып гетмеге сюннет тюгюл. Сюннет не затдыр? Оьлюню гюнагьларындан гечсин деп дуа этмек. «Аллагьумма саббитгьу алал гьакъкъи ва лакъкъингьу гьужжатагьу». Аллагь, сен муну къатты сёз булан токъташдыр бу ерде. Мункар Накир сорай турагъан заманда соравуна тюз жавап бермеге, Аллагь, сен бу оьлюге насип эт деп дуалар этмеге сюннет. Дагъы да сюннет, къардашларым, талкъин охумагъа. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гелген кёп гьадислер бар талкъинни гьакъындан. Талкъин — оьлюню къырыйына олтуруп, эс тапдырасан. Гьали энни сагъа Мункар Накир гележек. Сен дюньядан айрылдынг, ахыратгъа гетдинг. Оьре, сен эсинге алалы, «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна Мугьаммадан расулуллагь» деген калиманы эсинге ал. «Ва аннал жанната гьакъкъун, ва аннан нара гьакъкъун, ва аннал баъса гьакъ». Женнет, жагьаннам, къабурдан турмакълыкъ, бары да герти экенни эсинге ал. Мункар Накир сораса, тюз жавап бер. Намаз да, ораза да, гьаж да, закат да ислам динни борчлары. Ва мен дагъы да рази болдум, Аллагь мени есим деп айтып, Мугьаммад пайхаммар мени пайхаммарым деп айтып, ислам дин мени диним деп айтып, Къуран да мени имамым деп айтып, мен де шогъар мюкюрлюк этип токъташдыраман деп де айт. Гёрдюгюзмю? Къара, шу талкъынны ичиндеги сёзлер барысы да. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам оьлюню къырыйына шулай талкъынны охугъан деп де гелген гьадислери бар. Бугюн буса бирлери шу оьлюню биз пайхаммарны сюннети булан гёмебиз деп айтып, не эте? Гёмюп, топуракъны теберип битгенден бурулуп айланып гете. По сунне хороним деп. Я, о сиз этеген зат сюннет тюгюл. Сиз сюннетни не де охумагъансыз, не де англамагъансыз, не де охугъан бусагъыз, къолугъузгъа бир башгъа китап тюшген, ким язгъан китап буса да. Сюннетни англагъан адам оьлюню гёмгендокъ бурулуп айланып гетмей. Оьлюге талкъын да охуй, дуалар да эте, тасбигь де эте, истигъфар да эте, зикру да эте. Бирлери айта, оьлюню къабуруну уьстюнде зикру этме ярамай деп. Зикру ярамай деп айтагъан сёз уллу сёз. Къарагъыз. Зикру — Аллагьны эсгермек. Ла илагьа иллаллагь. Къабурну къырыйында зикру ярамай деп айтмакъ учун гелген пайхаммардан гьадис бола. Къара, бир затны гьарам этмек учун биз. Гьали къара, зикру бар ерде ярайгъан зат тюгюлмю? Аллагьны эсгермек, ла илагьа иллаллагь деп айтмакъ ярайгъан зат. Айтсанг, кёп савап болагъан калима. Ла илагьа иллаллагь деген калиманы мизан терезелени бир ягъына салсанг, етти къат кёклени, етти къатланы, ерлени бириси ягъына салсанг, ла илагьа иллаллагь етти къат кёкден де, ерден де авур гележек мизан терезелерде, весаларда дей, пайхаммар айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Ончакъы да авур гелеген сёз ла илагьа иллаллагь. Къыямат гюн бир адам 99 китабы болажакъ. Амалларыны китаплары. Барысын да къолуна тутдургъан заманда къараса, бары да гюнагьлардан толуп болажакъ. Мизан терезелени гюнагьы бар ягъына салажакъ. Гюнагьлары бар ягъына салгъан заманда гюнагьлары кёп болуп, бу яхшы амаллары бар ягъы енгил болуп, булай авур болуп токътажакъ. Гьадис. Сонг огъар бир гиччи къагъызны чыгъаражакъ дей. Гиччи къагъызны. Ал гелип, яхшы амаллары бар якъгъа салынажакъ дей бир къагъыз гесек. Къагъыз гесекни яхшы амаллары бар якъгъа салгъандокъ, 99 гюнагьлары булан китапны авур этип, бу яхшы амал авур болуп, булар енгил болуп, яхшы амаллары авур гележек дей. О гиччи къагъыз гесекни, къагъыз гесек деген заманда дюньяда ла илагьа иллаллагь деп айтгъан калима язылгъан къагъызны мизан терезени бириси ягъына салгъанда, 99 китабын барысын да гюнагьлардан толгъан, шону авур гелтирер деген токъташгъан гьадис. Гьа, гьали энни шо ла илагьа иллаллагь деген калиманы къабурну къырыйында эретуруп айтмагъа да ярамай. Къарагъыз, Мункар Накир сорай тура: «Сени Аллагьынг кимдир?» — дей. О ла илагьа иллаллагьны неге охуй муъминлер къабурну къырыйында? Аллагьым, Аллагь, есиси Аллагь экенин эс тапдырмакъ учун оьлюге. Ла илагьа иллаллагь деген заманда о къабурдагъы адам да айта Мункар Накирге: «Ла илагьа иллаллагь». О эшитип тура чы, ругьлар эшите, ругьлар сангырав тюгюл. Бизин саламыбызны да гёре, биз эретургъаныбызны да гёре, биз юрюп барагъан заманда аякъ басагъан тавуш ёкъму? Къара, аякъ басагъан тавушун нагагь да эшитмей чи. Аякъ басып юрюйген тавушун да бек эшите дей ругь. Неге? Бизин йимик къулакълар булан эшитмей, ругьланы эшитмакълыгъы айрыча гючлю. Бу къаркъаладан ругь чыгъа, чыкъгъан заманда дагъыдан да бек эшитеген бола. Къаркъаланы ичиндеги заманда шу гёзлер гёрген затны гёре, къулакъ эшитген затны эшите. Амма къаркъаладан чыкъгъандан сонг ругьну гьюнерлери арта. Гёрегени де арта, эшитегени де арта. Англашылды чы, къардашларым? Ругьлар оьлмей, къаркъаладан чыкъгъан учун оьзю ругь оьлмей. Ругьгъа бола онда гьисап-суал. Баягъы Мункар Накир сорав бере турагъан заманда биз огъар: «Аллагь, гюнагьларындан геч», — деп дуалар этебиз. «Аллагьумма саббитгьу алал гьакъ», — деп дуалар этебиз. «Ла илагьа иллаллагь», — деп зикру этебиз. Неге? Эс тапдырмакъ учун. Шону шу лап къыйынлы вакътисинде адашмасын учун, терс ёлгъа тюшюп, жавап берип болмай, талайсызлардан болмасын учун, бизден болагъан яхшылыкъ шогъар болсун учун къабурну къырыйына токътап эс тапдыртабыз. Адам Мункар Накирни гёрген заманда бары да билеген затын унутуп, адарап къала деп айта. Къоркъувлугъундан къаркъаласыны Къарагъан заманда адам силкинер йимик, къоркъар йимик периштеси бар Мункар Накирни деп айта. Гёрген заманда кёп адамлар билегенин де унутуп адаша. Жавап берип болмай. Шо ерде буса сен эретуруп зикру эте турасан, эс тапдырасан. Гьали энни, къардашларым, къабурну къырыйында зикру ярамай деп айтмакъ учун бизге болма герек Пайхаммардан гелген гьадис. Пайхаммар дюньяда бир зат сама бармы, гьарам затны бизге гьарам экенин англатмай къойгъан? Болуп боламы олай? Гьарам затны бизге Пайхаммар гьарам экенин етишдирмей, айтмай къойгъан буса, о болуп токътай Аллагьдан гелген затны яшыргъан адам. Яшыргъан деп айтып, бирев сама айтып боламы Пайхаммарны гьакъындан, саллаллагьу алайгьи ва саллам? Яшырмагъан. Эгер де къабурну къырыйында «Ла илагьа иллаллагь» деп зикру этме ярамай буса, гьадис болажакъ эди. Гёрегиз, зикруну бары да ерде этигиз. Биргине бир гьарам ери къабурну къырыйында эретуруп этмеге ярамай деген гьадис болажакъ эди. Бармы олай гьадис? Зикру этме ярамай деп айтагъан адам шо Пайхаммар этме деп айтгъан гьадисни гёргенми шо адам? Гёрмеген, гёрюп де болмай. Ёкъ затны гёрюп боламы? О саялы, къардашларым, бары да зат не учундур? Оьлюге рагьму болсун, енгиллик болсун, тынчлыкъ болсун. Адарап тура буса, адашмасын. Шо ерде жан базарында гьисап-суал берип турагъан аралыкъда адашмай, шогъар эс тапдырмакъ болсун учун зикру этмеге де, талкъин охумагъа да, дуалар охумагъа да, истигъфар охумагъа да, тасбигьлени охумагъа да сюннет. Бизин Шафии мазгьабны алимлери бар затны макътагъан. Оьлюню къырыйында Къуран охумагъа сюннет. Имам Шафии рагьимагьуллагьгъа сорагъан, имам Навави эсгере имам Шафиини сёзюн, «Риязу Салигьин», «Сады праведных» деп сборник бар, гьадислер жыйылгъан. Ону жагьиллеге къолуна тюшген переводлары бар. Ону «Риязу Салигьинде» олай айтгъан, булай айтгъан деп, Пайхаммарны арапча гьадислерин орусча айтып юрюй бары да халкъгъа, бек гьадислерин билеген адамлар болуп, шо «Риязу Салигьинде» язылгъан. Имам Шафииге сорагъан: «Я имам Шафии, оьлюге Къуран охумакъны гьакъында не айтарсан?» — деген. «Нечакъы да арив», — деген. «Савлай Къуранны башындан ахырына ерли охуп чыкъса чы, дагъы да яхшы болар эди», — деген. Бизин имамыбыз шулай айта тура. Ону къайдан алгъан? Пайхаммарны гьадислеринден алгъан. Жаназа къылагъан заманда Суратул Фатигьаны охума ярагъанда йимик оьлюден. Намаздан къайры ерде де ярай оьлюден Къуранны охумагъа, савлай Къуран охусанг чы, дагъы да яхшы деп айтгъан. О саялы бизин имамлар бизге англатгъан ёлну англама герек. Терс якълагъа гетип, авлия затлар сёйлеген болмасын учун биз барыбыз да не этме тарыкъбыз? Имамыбыз не айтгъан шу масъалагъа? Шону англап къойсанг, шо таманлыкъ эте сагъа. Ким адам дёрт де мазгьабны имамлары айтгъан сёзге къыйышмайгъан затны айта буса, бугюн чыгъып йиберип, алимлер, имам Навави де, башгъалар да айтгъан, дёрт де мазгьабгъа къаршы чыкъгъан адам, оьзюню айтагъан сёзю булан шо адам даллун мудиллун, оьзю де адашгъан, халкъны да адашдырагъан адам деп айтгъан. Гьукмусу шо. Оьзю де адашгъан, дёрт де мазгьабгъа къыйышмаймы сени айтагъан сёзюнг? Имамлар айтагъан сёзге къыйышмаймы? Оьз ягъынгдан бешинчи мазгьаб къуруп, къура туруп, ойлаша туруп айтамысан оьз янынгдан? Расулуллагь, имам Навави айтгъан, шо адам даллун мудиллун. Адашгъан, адашдырагъан, Ибну Гьажар да айтгъан, башгъалар да айтгъан. Ким адам дёрт де мазгьабны имамлары, дюньядагъы алимлени кёбюсю бирлешген масъалалагъа къаршы чыкъса, не бола? من خرق الإجماع فهو كافر. Ким адам бусурманланы алимлери бир болуп этген гьукмугъа къаршы чыкъса, шо адам капир бола деп айтгъан. Неге? Дюньядагъы бары да бусурманлар бир затны сёйлей тура. Мундан чыгъып йиберип, о ярамай, бу ярамай, о бидаа, бу бидаа, о гьарам. Къайдан аласан мунча затны? Къайдан? Ким, къайсы ёлдасан? Кимни мазгьабындасан? Бир мазгьабны имамлары да о сёзлени айтмагъан. Айтгъан буса, китапларын охуп къара, ахтарып къара, мазгьабларынгны уьйренип къара. О саялы, къардашларым, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам дагъы да айта, Анас асгьабадан гелген гьадис: أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من مسلم يموت فيشهد له أربعة أهل أبيات من جيرانه الأدنين أنهم لا يعلمون إلا خيرا إلا قال الله تعالى: قد قبلت علمكم فيه وغفرت له ما لا تعلمون. Эгер де бир бусурман адам оьлген заманда, шогъар уьйлери, ожакълары ювукъ токътагъан хоншулардан дёрт ожакъ агьлю шагьатлыкъ этсе, хоншуларынг, ювукъ хоншуларынг айтса, шу адам яхшы адам эди деп айтып. Шо заманда Аллагьу Таала айтажакъ дей: «Мен шу хоншулар айтагъан шагьатын къабул этемен. Бу хоншулар билмейген гюнагьлары бар буса да мени янымда, шо мени янымда мен билеген гюнагьларындан да гечдим. Шу хоншулары шону гьакъындан яхшы деп айтмакъны себебинден мен шондан гечдим». Альгьамдулиллагь, къара, гьадис. О саялы, къардашларым, оьлген заманда адамны сорайгъан кюй бола: «Нечик адам эди?» — деп. Бирлери айта: «Валлагь, ит эди, нече де яман адам эди», — деп айта. «Нече де яман адам эди», — дей. Бирлери сорай: «О адам яман адам эди буса, биз огъар яхшы адам эди деп айтсакъ, гюнагь болмаймы?» — деп айта. Нечакъы яхшы, яман адамны да бир сама яхшы амалы болмай къалмай чы. Сен шо адам нечик адам эди дегенде, шону этген бир яхшылыгъынг сама да бар буса, бир яхшылыгъы сама да, шону гёз алдынга тутуп, сен шогъар яхшы деп айтмакъны себебинден шо адам бу сагьат ахыратда къыйынлы гьалда, шону йимик гьалгъа биз де тюшме болабыз, тангала бирисигюн шону орнунда. Шогъар бизден болагъан рагьму бар буса, шогъар биз яхшы адам эди деп айтып, бир сама яхшылыгъы бар буса, шону да гёз алдыбызгъа да тутуп, яхшы адам эди деп айтсакъ, бизин яхшы деп айтгъан шагьатлыгъыбызны Аллагь да къабул да этип, шондан да гече буса, я шо рагьмуну этмейбизми дагъы дин къардашыбызгъа, бусурман къардашыбызгъа? Герти токъташгъан гьадиси: бир гюн Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабалар булан олтуруп турагъан заманда бир оьлюню жаназасын гётерип алдындан оьтюп бара эди дей. Сорады дей Пайхаммар: «Бу ким адамдыр, не адамдыр?» — деп. «Валлагь, палан-палан адам», — деп айтды дей оьлген адам. Валлагь, асгьабалар къырыйында эретургъанлар танып, бусурман адам экенин билип, оьлген адам айтгъан: «Нечакъы да яхшы адам эди», — деп айтгъан. Пайхаммар айтгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Важабат». Бираз да къалмай, дагъы да бир жаназа гелди дей, къырыйындан оьтюп бара эди дей. Бираз да къалмай, бу ким адамдыр, не затдыр деп ахтаргъан заманда, не де жугьут болгъан, не де бир мунафикъ адам болгъан, айтгъан: «Нечакъы да яман адам эди», — деп айтгъан бу асгьабалар, таныгъан заманда ким экенин. Пайхаммар айтгъан: «Важабат». Важабатны сёзю борч болду деген. Асгьабалар сорагъан: «Я Расулаллагь, биринчи жаназаны оьтюп барагъан заманда да айтдынг борч болду деп, экинчи жаназа оьтюп барагъан заманда да айтдынг борч болду. Не зат борч болду, я Расулаллагь?» Расулуллагь айтгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Биринчи жаназа оьтюп барагъан заманда сиз шагьатлыкъ этдигиз, яхшы адам эди деп айтып, огъар сизин шагьатлыгъыгъыз саялы шогъар женнет Аллагь янында борч болду», — деп айтгъан. Аллагьу акбар. Женнет борч болду дей огъар, сиз яхшы деп айтгъан саялы. О экинчи жаназа яман адам эди, капир адам, жугьут эди. Огъар сиз яман деп айтдыгъыз, шогъар да жагьаннам борч болду деген. «Антум шугьадауллагьи фил арди». Сиз Аллагьны шагьатларысыз, ер юзюндеги муъминлер, сиз Аллагьны шагьатларысыз. Сиз яхшы деп айтып шагьатлыкъ этсегиз, шогъар рагьму, женнет, гюнагьлардан гечилмек. Амма яман деп айтсагъыз, огъар такъсыр, азап. Сиз шагьатларысыз деп айтгъан. О саялы, къардашларым, дагъы да Абу Давуддан гелген гьадиси бар, Абдуллагь ибн Амрдан, радияллагьу ангьума, къал: къала Расулуллагьи саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Узкуру магьасина мавтакум ва куффу ан масавигьим». Сиз, деп айтгъан, оьлюлеригизни эсгереген заманда яхшылыкъларын эсгеригиз, яманлыкъларын айтмай, эсгермей къоюгъуз, деп айтгъан. Оьлюлени яхшылыгъы да бола, яманлыкълары да бола. Гьар адамныки болагъанда йимик, шо адамны яман заты бар буса, шону айтмай къоюгъуз. Неге? Шо адамны яман затын сен айтып айлансанг, шо адам оьлюге, оьлген оьлюге шо шагьатлар да бола, гюнагьларын этгенлигине шагьатлар да къошула. Къыямат гюнге гьалы дагъыдан да жавап бермеге къыйынлы гьалгъа да тюше, гюнагьларын эсгерген сайын огъар берилеген азабы да янгыра. Эсгеремисен, оьлюню яхшылыкъларын эсгер дей. Яхшылыкъларын эсгермеймисен, яманлыкъларын айтмай яшырып къой дей. Неге? Ону эсгермекликден оьлю инжинеген саялы. Шогъар шо заралгъа айланагъан саялы. Шуну булан, къардашларым, дарсыбызны тамам этейик бугюнге таман. Иншааллагь, дагъы да кёп саалым бар айтма сюеген. Например, айтгъан кюйде, башгъа да оьлюп гелеген заманда, ну, Бюрократлар бар чы олар. Гьа. Бир-бирине де этмей, олар мунда не этип билмей, олар бир-бирине жаназа да къылмайдыр да олар. Маккадан деймисен? Москвадан, гьа. Гелген сонг, муна бюрократлар бар чы олар, булар мунда гебинлемей, булар бир къара затдан мешокгъа да салып, йибере мунда, мунда гебинлесин. Къарагъыз, энни шо Москвада оьлгенден сонг шо адам, шонда бир аз сама юреги авруйгъан бусурманлар бар буса, дос-къардашы бар буса, шону Москвадан тербетме тюшмей, Дагъыстангъа багъып, шонда еринде шону жувуп, межитге алып барып, ону жувагъан ерлери бар чы, Москвада да бар, къайда да бар. Шону шонда еринде жувма да жувуп, гебинлеме де гебинлеп, онгарып, гьазирлеп, бусурман адамлар алгъасамагъа тюшеген затлардандыр оьлюню гьазир этмек, оьлген сонг гьазир этмек. Гьазир этмек не затдыр? Киринме де кириндиртип, жаназа намаз къылмакъгъа алгъасама герек. Алгъасама тюшеген ишлерден. Тангала, гьали бугюн оьлдю, гечени узагъына жувма да жувмай, уьйде ятгъан кюйде къоюп къоя бирлери. Эртен жуварбыз къабурлагъа баргъынча, ким биле, гече биз арчыгъып къалса. Олай эдепсизлик о. Оьлюге бакъгъан якъдан ярайгъан зат тюгюл, сюннетге къаршы иш. Оьлю оьлдюмю, оьлгенинде токъташдымы оьлмеклиги? Битди. Бир де къарамай, гьаракат этип, чалт болуп, шону жувуп, гебинлеп, тап-таза этип саларсан, сонг барагъанда гёммеге барарсан. Сиз айтагъан масъалагъа ондагъылар, къардашлары, дос-къардашлары, больницада оьлген буса да, авария болуп оьлген буса да, еринде жувуп, гебинлеп, гробгъа саламы буса да, бузулмасын деп айтып, ёлда ийис чыкъмасын деп, булай химиялар да сюртюп, булай дарманлар да этип, бузулуп къалмасын къаркъарасы деп айтып, жувгъандан сонг шону да этип, гробгъа саламы буса, шунда етишгинчеге ярай. Амма онда жувуп гебинлеме герек. Яхшы, жувма да жувмады, гебинлеме де гебинлемеди. Гробгъа салып йиберди. Гробдан алып барып къабургъа салып къоймайбыз чы. Бар да халкъ ону ачма да тарыкъ, ону жувма да тарыкъ, гебинлеме де тарыкъ, сонг тийишли кюйде гёммеге де тарыкъ. Бир заты бар бу ерде масъаласы. Шо Москваны агьлулары, бусурманлар Москвада бары да гюнагьгъа тюше, шолагъа къылма тюшеген жаназа шонда къылынмай чыкъгъан саялы. Шолар бары да гюнагьгъа, савлай Москвада нече бусурман бар буса, барысына да пайлана шону гюнагьы теппе-тенг. Эки адам, бир адам, эки адам къылгъан буса, савлай Москвадан гюнагь тая эди. Жаназа къылгъан буса. Жаназаны къылмай, жувмай туруп оьлюню, кириндиртмей туруп. Гьа, къылгъан буса, савлай халкъдан барысындан да гюнагь тая эди. Муна шо ери бар. Адам не ерде оьлдю буса, шо ерде онгарып, жувуп, гьазирлеп, сонг гёчюрме тарыкъ, къайда гёчюре буса да. Дёрт мюйюшню сорайсыз. Къарагъыз, дагъы да айта тураман. Къабурну уьстюне зикру ярамай буса, ярамай деп айтып, Пайхаммар гьарам затны бизге этме деп айтагъан затны эсгермей къоймагъан. Ярамайгъан затны барын да айтгъан. Шону йимик, Къуран, Къуранны сыйлылыгъын бизге эки дарс этдик. Этмедикми? Гьар гьарфына 10 савап бола деп айтдыкъ. Айтмадыкъмы? Шо Къуранны, къарагъыз, гьисап этип. Гьа, шо Къуранны шу ерде де охума ярай, эшик алда да охума ярай, къабакъ алда да охума ярай, ариги орамда да ярай, уьйню ичинде де ярай, чарлакъда да ярай. Бары да ерде ярай чы ону охумагъа. Нажас ер болмагъан сонг. Бары да ерде ярай, къабургъа баргъан заманда охума ярамай. Ону къайдан алдынг? Къабурда охума ярамай буса, гелтир гьадис. Гьадис гёрсет. Пайхаммар айтгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Вёрегиз, вёре. Къуранны бары да ерде охуп къойсагъыз да, къабурну ичине гиргенде, оьлюню къырыйында охумагъыз», — деген гьадис болма герек. Къабурну заборну аръягъында яраймы Къуран охума? Гьалалмы? Гьалал. Ва къабурну заборну ичине гиргенде охума гьарам болуп боламы? Англадыгъызмы сиз? Шолай затны айтмакъ бидъа деп айта алимлер. Къарагъыз. Къуранны охумагъа ярамай деп айтып, бир ерлени ярамайгъан ерлер токъташдырмакъ, Пайхаммар айтмагъан затны этмакъ бидъа тюгюлмеди? Она бидъа эте тура. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шону ичинде охума ярамай деп айтмагъан затны айта буса бирев, шо бидъачы бола. Оьзлер бидъа эте тура. Сонг да, дёрт де мюйюшню охумагъа борчму, сюннетми, фарзму, не затдыр? Къуран, Къуран. Къуран охумакъдан оьлюге нур бара, баракат бара. Къуранны гьар гьарфын охугъан заманда адам 10 савап бола. Шо алимлер арив гёрген. Сюннет деп айтмагъа ярамай огъар. Дёрт де мюйюш ёкъму? Сюннет деп бирев де айтмай. Сюннет бола къачан? Пайхаммар эт деп гьадис бар буса, сюннет бола. Гьадис ёкъ. Гьадис болмасын, яхшы, Къуранны охумакъдан пайда бар экенин билдик чи, билдик. Охугъан заманда савап болагъанын билдик чи, билдик. Имам Шафии оьлюню къырыйына савлай Къуран охуса, дагъы да яхшы бола деп айтагъан сёзню билдик чи, билдик. Къуранны ичинде кёп сыйлы суралар бар. Алимлер шу дёрт де суратны Къуранны дёрт де, къабурну дёрт де мюйюшюнден охуса, оьлюге шондан енгиллик болсун. Шогъар шо Къуран оьлюге пайда берсин, савабы да етишсин. Ятагъан ери де нюрлю болсун, Къуранны савабы да етишип, гюнагьларындан гечилмеклик болсун деп айтып охугъан алимлер, уллу алимлер, алда бизден гетгенлер. Гьа, гьали бу иш этмеге ярамай, бидаа деп айтамысакъ, биз токъташдырма герекбиз къабурланы ичине вообще Къуран охума ярамай деген затны. Олай затны бирев де бир заманда айтмагъан. Айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «اقرءوا يس على موتاكم». Токъташгъан гьадис. Сиз охугъуз Ясинни оьлюлеригизни уьстюнде. Огъар не айтажакъ? Оьлюлеригизни уьстюнде Ясинни охугъуз деген. Бир мюйюшюне Ясинни охуй. Табаракны охуйбуз чу яссы намаздан сонг. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Табаракны гьакъында не деп айтгъан? «فإنها المنجية تنجي صاحبها من عذاب القبر». Табарак къутгъарагъан суратдыр дей. Ону охуйгъан адамны къабурну азабындан къутгъарадыр дей Аллагь Табаракны гьар яссы намаздан сонг охугъан гишиден. Яссы намазда Табаракны охусанг, къабур азапдан къутуласан дей. О суратны да охуй оьлюню къабурну къырыйында. Шогъар шо рагьму болмасмы экен деп умут этип. Гёрдюгюзмю? О саялгъа дёрт мюйюшге борч деп айтмайбыз, сюннет деп айтмайбыз. Охуп гелген, ярамай деп айтамысан, гелтирме герексен гьадис. Къуранны дюньяны бары да еринде охумагъа ярай, къабурну ичинде, оьлюню дёрт де мюйюшюнден къайры ерде, къалгъан бары да ерде ярай. Шу ерде гьарам деген гьадисни гёрсетме тарыкъсан, ярамай деп айтамысан. Болуп токътай. Бу ерде ярай, бу ерде ярай. А, шу къабурну къырыйына да бар, мюйюшюне охусанг, а, бу ерде ярамай. Ва, къайда далил? Ким айтды сагъа ярамай деп? Къуран охума ярамайгъан ер болуп боламы? Зикр этме ярамайгъан ер болуп боламы? Бир нажас ер болмагъандан сонг, туалетни ичи, гьажатхананы ичи, шо нажас ер болмагъан сонг, Къуранны охумагъа, зикр этме ярамайгъан ер бармы? Шону айта англамагъанлар, билмегенлер, мазгьабын китапларын охуп чыкъмагъанлар сёйлей шолай зат. Дагъы да соравлар бармы, ярай сорав. Гьа. Дёрт де мюйюшюнде, дёрт де мюйюшюнде охуп, зикр де этмейбиз, гёнгю салып, битти, шуна биз тазиятны да этмейбиз, дертден биз къапуларда ябылабыз, къатын гиши. Олай нечик бола? Бары да Пайхаммардан гелген арив затланы, сюннет ишлени, макъталгъан ишлени, оьлюге пайда болагъан ишлени бирин де этмей къоймакълыкъ бола. Оьлюге рагьмусузлукъ. Оьзюню тапгъан атасы, тапгъан анасы, шоланы да къабурун сюннетге гёре этебиз деп, теберип къабуруна, топурагъын да тюзлеп, бурулуп айланып гете. Шо учун эди шогъар ата-анасы къыйын да тёкген, оьсдюрген, тарбия берген. Шо лап ахырынчы дюньядан гетип барагъан гюн, ахыратны янгы абзарына чыкъгъан, янгы ожакъгъа чыкъгъан, башгъа гьаллагъа чыкъгъан, тарлыкъгъа чыкъгъан. «ما من ميت إلا كالغريق». Гьеч бир оьлю ёкъдур, бир батылып барагъан адамны мисалында болуп тюгюл эсе, савлардан кёмек къаравуллайгъан. Гьадис Пайхаммарны. Кёмек къаравуллайгъан гьалда бола дей оьлю, оьлюп бара турагъан заманда. Неге? Атасындан, анасындан, яшларындан, балаларындан, къатынындан, бары затдан, бары да халкъдан айрылып, янгыз къабургъа гиргенге лап къыйынлы гюню шону. Шо лап къыйынлы гюнюнде де шогъар не пайда болагъан зикру да этмесенг, истигъфар да этмесенг, шогъар савап болсун, шо мен охугъан Къуранны савабын Аллагь шогъар етишдир деп айтып, шо савгъатланы да этмесенг, бир зат да этмей, бурулуп айланып гетсенг, не болажакъ? Англат гьали, арив. Сиз Къуран охуйсуз, дюр чю. Муна сизге шо Къурандан пайда бар, сиз Къуран охуйгъан адамгъа сав заман, ёкъ заманда бар пайда. Агьа. Оьлгенден сонг огъар Къуранны охумакъ учун пайдасы бармы? Оьлген, о Къуран яшавунда охумагъан о адам. Англата тураман. Гьали мен сав адамман. Мен охусам, сав адам, гьар гьарфына 10 савап береми Аллагь? Магъа охумагъа яраймы? Сагъа ярай. Гьа. Гьали мен ону охумайман чы оьлюге: «Гьей, оьлю, мен сагъа Къуран охуй тураман, гьали сен ону эсде тап, тавба да эт». Битди, о тавба да этип болмай. Этгенин этген, къалгъаны къалгъан. Мен этеген зат не затдыр дагъы, ону къырыйына барып охуйгъан Къураным? Мен охуйгъан Къуран маънасы шо. Мен охуйман Къуранны, ният этип, Аллагьым, шу мен охугъан заманда Къуранны, охугъан гьар гьарпына 10 савап бола деп айтып Расулуллагь билдирген, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Я Аллагьым, шу мен охугъан заманда сен шу мен охугъан Къуранымны да къабул да этип, шу магъа болгъан савапгъа ошагъан савапны, Аллагь, шу о къабурдагъы оьлюге менден савгъат этип етишдир, Аллагь. Шогъар шо Къуран етише деп айтгъан ва пайда да бере деп айтгъан. Мазгьабны имамларыбыз айта, шогъар шо Къуран сен тапшурсанг, оьлюге Къуран охуп тапшурсанг, шогъар шо етише ва пайда да бере. Биз айтмайбыз, гьали огъар нотация охуйбуз, Къуранны охуйман, о эс тапсын, тавба этсин. О заманы гетди ону. Бу сагьат мен охуй тураман, гьар Къуранны гьарпыны нюрю бар деп айта. Сен Къуран охугъан заманда Къуранны охуйгъан гьарпларыны нюрю о къабургъа да тёгюле. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, ажайып зат, къарагъыз. Къуранны охума ярамай дегенлеге арив Пайхаммар оьзю мисал гелтире тура, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Бир гюн эки къабурну къырыйындан оьтюп бара болгъан Расулуллагь, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Имам Бухари токъташгъан сбор затында, гьадислени жыйгъан китабында нечесе ерде геле бу гьадис. Токъташгъан гьадис. Бир де шунчакъы зат айтып болмай. Расулуллагь, саллаллагьу алайгьи ва саллам, бир-эки къабурну къырыйындан оьтюп бара турагъан заманда токътап йиберген. Айтгъан: «إنهما ليعذبان». Шу эки де къабур агьлулагъа бу сагьат къабур азап берилип тура. «وما يعذبان في كبير». Уллу гюнагь саялыгъа азап берилмей олагъа дегенде, ай, оьзлени эсине уллу гюнагь этебиз деп ойлашмай болгъан олар дюньяда турагъанда этген гюнагьына. Шу эки гюнагьлары саялы азап бериле деп айтгъан. Бириси халкъ арада тил алып юрюйген тилчи адам болгъан. Тил этеген халкъны арасына. Экинчиси, сув яравундан туалетге баргъан заманда тазалыкъ этмей, ярты-юрту сийдиклерин агъыздыра туруп, опурагъына сийдиги тюшген кюйде намаз къылагъан, тазалыкъ этмейген адам болгъан. Шу сув яравунда тазалыкъ этмеген саялы адамлар ону уллу гюнагь гёрмей чи. «وما يعذبان في كبير» дегенде, ай, оьзлер уллу гюнагь деп ойлашмайгъан затлар саялы азап бериле тура олагъа экисине деген. Сонг не этген Пайхаммар, саллаллагьу алайгьи ва саллам? Барып бир хурма терекни къырыйына баргъан. Хурма терекни бир бутагъын сындыргъан, яшыл бутагъын. Шо бутакъны да алып ортасындан дагъы да эки гесек этип сындыргъан. Бир бутакъны алып барып бир къабурну уьстюне чанчгъан. Бириси бутакъны алып барып бириси къабургъа чанчгъан. Къарагъыз гьали, эт болуп турагъан затгъа, суратгъа. Айтгъан: «لعلهما يخففان عنهما ما لم ييبسا». Мен умут этемен, шу эки де бутакъ шу къабурдагъы халкъ адамлардан оланы къабур азапларын енгил этежек деп умут этемен, шу эки де бутакъ къуругъунчагъа. Я, бутакъ, не пайда бар оьлюге бутакъдан, яшыл бутакъдан не пайда бар? Ер юзюнде деп айта Аллагь Къуранда: «وما من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم». Ер юзюнде бир зат да ёкъ дей Аллагьгъа тасбигь этмейген. Бары да зат Аллагьгъа тасбигь эте. Яшыл затны тасбигьи кёп бола къуругъан затдан эсе. Расулуллагь, саллаллагьу алайгьи ва саллам, яшыл бутакъны алып барып чанчгъан, шо яшыл бутакъны тасбигьлери этеген Аллагьгъа, шо къабурну уьстюнде болгъан чакъы заман, шо тасбигьни савабы баражакъ къабурдагъы адамгъа, шону къабур азабы енгил болажакъ. Бутакъны этген тасбигьини себебинден. Къуругъан заманда тасбигь этеми? Эте, аз бола дей тасбигьи. Яшыл заманда кёп бола дей. Гьали гьисап этип къарагъыз. Къабурну къырыйына Къуран охума ярамай деген адамлар, негер ярай яшыл бутакъны тасбигьи огъар къабурну уьстюне чанчгъан заманда къабурдагъы адамдан къабур азапны енгил эте, Аллагьны каламын гелип охугъан заманда енгил этмей, ярамай, бидаа, гьарам, ширк, бидаа. Нечик болуп бола? Яшыл бутакъ «Субгьаналлагь» деп Аллагьгъа тасбигь этген заманда, о ондан къабур азабын енгил эте. Сен Аллагьны каламын охуй турасан, ону уьстюне барып, онда сагъа айтмагъа сюе: «Воре, воре, воре, адашгъансан, терс ёлдасан». Нечик терс ёлда болуп бола? О саялгъа алимлер бу гьадисни гелтирип айта. Шу гьадис уллу далилдир дей, Къуран охуса да, оьлюге шо Къуран етишмакълыкъгъа далил дей бу. Яшыл бутакъны тасбигьлери етишип, къабур азабын енгил этген сонг, Къуран дагъыдан да бек тийишли дей о къабур агьлудан къабур азапларын енгил этмеге. Аллагь бизге охугъаныбыздан, айтгъаныбыздан пайдаланмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Илмубузну артдырсын. «رب زدني علما» деп айтгъан Аллагь Къуранда. «Аллагьым, мени илмуларымны артдыр», — деп тиле пайхаммар деген Аллагь пайхаммарыбызгъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Биз де тилейип турабыз Аллагьдан: «ربنا زدنا علما». Аллагь, барыбызны илмуларыбызны артдыр.